Yari, ikaw hisiyu kaw masunta? Inuhi. Sarukkan. Na, amu in ansam ku, misan tigidlum, di' lang kakitaan. Misan pila na. Oh. Okay, jadi biya' yaun manga tuwan, manga dayangan duun kailu. Special request. Sure. Ini, andu'. Bisan kang butag duwa na biya' yaun dayangan duun, manga tuwan, manga dayang, baytan ta kamu sin bunnal, awn kalangan para kaniyu special. Tupak-tupak niyu, ha. Hangkan aku niya sa amin mata. Hoy. Dagbus. Basta kamu hadja. Oh, basta nagpahansam karuwa. Hindi na kamu si kalangan ko. Kita in kaku. In kaniyu yan, wayruun huput. Andu'. Tuwan, manjari pa pag-upat tahun. Nasa sama ko ilog. May tanari pag-welding, huput. Ano? Lian, original. Pinayunik in sabi mata buti. Okay, yan in kalangan ku. Uy, kacau tuud in tukang welding ini. Okay, special request, yan in kalangan ku para kaniyu. I love you, katan. Isa, duwa, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Once more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nancy. Selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi. Tupuk tangan. Kalau rasa gembira, tupuk tangan. Kalau rasa gembira, begitulah caranya. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, ketawa kamu. Hey, gembira, ketawa kamu. Hey, kalau rasa gembira, begitulah caranya. Kalau rasa gembira, ketawa kamu. Kalau rasa gembira, kata hore, hore. Kalau rasa gembira, kata hore, hore. Kalau rasa gembira, katakan pada saya. Kalau rasa gembira, ya, hore, hore. Oh, terima kasih. Maksudku. Wow, sangat meriahkan dan sangat happy. Okay. Continue. Continue. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bangun semua, bangun. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Tuyup lilinnya, tuyup lilinnya, tuyup lilinnya sekarang. Sekarang dituyup, sekarang tuyup pun. Tembak ikannya, tembak ikannya. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.